Шупашкарта наци проекчӗсемпе пурнӑҫланакан строительство ӗҫӗсем мӗнле шайра? Подрядчиксем ҫулталӑк вӗҫлениччен федераци республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа туллин усӑ курма пултараҫҫӗ-и? Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак социаллӑ объектсемшӗн яваплисене пурне те правительство ҫуртне пухрӗ. Шупашкарти Граждан урамӗнчи ункӑран пуҫласа Социализм урамне ҫитиччен тӗпрен юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ ҫул тӑршшӗ 3 ҫухрӑм та 7 метр. Юсава икӗ ҫул каяллах пуҫланӑ, ӗҫсене икӗ тапхӑра пайланӑ. Пӗрремӗшӗнче Граждан урамӗнчи ункӑран пуҫласа Социализм урамне ҫитичченхи ҫула юсамалла. Иккӗмӗшӗнче Граждан урамӗнчи ункӑран хӗресленекен тӑватӑ енлӗ ҫул тумалла. Транспорт юхӑмне ку вырӑнта светофор йӗркелесе тӑрӗ. Реконструкци проекчӗпе килӗшӳллӗн шыв юххисене шыв, газ, ӑшӑ, электроснабжени, канализаци тытӑмне, ҫыхӑну, урамри ҫутӑ линийӗсене, контакт сетьне улӑштармалла. Юсанӑ хыҫҫӑн ҫул 15 метр сарлакӑш тӑватӑ йӗрлӗ пулӗ. Сылтӑм енчи ҫула уҫнӑ, сулахай енчине хальлӗхе ӗҫе кӗртеймен-ха. Контракт ӗҫӗсем чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен пымалла. Сӑмах май, ку объекта ҫӗр айӗнчи инженери коммуникацийӗсене куҫарма тивнӗрен Хӑрушсӑрлӑх тата паха ҫулсем наци проекчӗн историйӗнче чи кӑткӑсси тесе палӑртнӑ. Ҫапах та «Дорисс» пӗрлешӳ ҫак объект 79 процент таран ҫеҫ хатӗррине палӑртать. Тепӗр ҫичӗ уйӑха контракта тӑсма ыйтать. Тепӗр йывӑрлӑх Шупашкар хула администрацийӗпе подрядчик документсене алӑ пусас ӗҫе вӑраха яни. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса пама хушрӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама вунӑ кунран ытла пулмалла мар терӗ. Шупашкарти сад микрорайонти шкула та ҫитес ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗсӗр ӗҫлеттерсе яраймаҫҫӗ. Строительство материалӗсем хакланнипе проект валли 186 миллион тенкӗ хушма укҫа кирлӗ пулнӑ. Республикӑри инвестици политикин канашӗ 103 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хальхи вӑхӑтра мӗн пур йывӑрлӑха татса панӑ, терӗ Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Йӑлӑмра газ янӑ, ҫапах та вӑл кашни килех ҫитеймен. Сосновка поселокра 16 километрта 700 метр газ пӑрӑхӗсене хута янӑ. Халӗ вӗсене гидравлика хатӗрӗсемпе ҫыхӑнтарса вӗртерсе тасатаҫҫӗ. Контрактпа ӗҫсем чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче вӗҫленмелле. Палӑртнӑ ӗҫсене йӑлтах вӑхӑтра пурнӑҫламалла. Федераци шайӗнче эпир яваплӑх тытатпӑр. Социаллӑ объектсене микрорайонсенче, поселоксенче пурӑнакансем куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Проектсене пурнӑҫа кӗртсен пире малашне те шанса, тӗрлӗ программӑсене хутшӑнтарса тата ытларах укҫа уйӑрса параҫҫӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков, Георгий Кривошеин.